الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini dengan hujan gerimis yang melanda kita masih bisa melaksanakan pengajian rutin kita, kajian hidup akhir zaman. Salawat dan salam semoga tercurah pada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta sahabat dan keluarganya. Semoga kita mendapatkan syafaat beliau di hari kiamat nanti. Amin. Terima kasih kepada para jamaah di tengah hari libur seperti ini dan hujan pula. Bapak Ibu masih sempat diberikan keringanan langkah untuk tetap istiqomah mengikuti kajian kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas semua kebaikan Bapak Ibu. Baik, untuk tema kita pada minggu kali ini yaitu aku tak sebaik postinganku. Pak Bu, alhamdulillah. Kemudian selamat datang kepada jamaah yang baru bergabung bersama kami. Semoga senang mengikuti kajian kita dan tetap istiqomah. Kemudian sudah informasi, ini ada sosial media kita, ada Facebooknya, silahkan ikuti. Kemudian ada Instagramnya khas Munjalan. Kemudian ada Instagramnya Ustaz Halif Faisal Al-Ilahi. Kemudian ini ada grup WA. Bagi yang belum bergabung silahkan Bapak Ibu yang mau bergabung, nanti di sana kita ada informasi tentang kajian kita, tahu ringkasan-ringkasan yang akan diberikan oleh Ustaz Faisal tentang kajian yang telah diberikan. Baik, karena Ustaz sudah datang dan waktu kita terbatas, silakan dipersiapkan catatannya. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية أبدانه وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, sebelum kita mulakan kajian seperti biasa, sama-sama kita berdoa moga Allah memberkahi kajian kita pada pagi ini. Ikuti setelah saya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman nafi'an. Rabbana zidna ilman nafi'an. Rabbana zidna ilman nafi'an. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'an wa rizqan halalan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' taqulu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairul raziqin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia rahmat-Nya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, Allah telah menggerakkan hati kita menuju ke rumah Allah yang mulia ini, Masjid Kapal Munzalan, Jalan Ampera. Kemudian Allah memilih saya dan semua yang hadir untuk sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disebutkan oleh Rasulullah SAW. Mana-mana majlis zikir yang berbicara tentang Allah dan Rasulnya disebut sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Moga Allah angkat kajian kita pada pagi ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal. Luar biasa, walaupun dalam keadaan hujan masih juga antum hadir. Betul? Betul? Ada orang bila sebut hujan, hujan itu apa? Salah satu cobaan, ujian, apa dia? Halangan yang diletakkan oleh Allah bagi penuntut ilmu. Nah, bila kita dah niat nih, so nak pergi kajian khas, kan? Betul? Nah, tiba-tiba hujan. Nah, Allah lihat sama ada antum masih tekad tak untuk bergerak pergi ke masjid ataupun akan jalan kita nonton minggu depan ya, kita pergi. Ya, itu dia perbedaannya. Maka antum-antum yang hadir ni adalah yang terpilih untuk mendapatkan apa? Bukan hanya hidayah, tapi taufik. Betul ingat kan? Ada dua kan? Hidayah dan taufik. Hidayah itu apa? Allah beri kita untuk apa? Diberikan kebenaran, yang ditunjukkan kebenaran. Taufik itu agar antum istiqomah mengerjakan kebaikan. Faham tak? Hidayah, Allah berikan tunjukkan kebaikan tu. Ni kalau kau buat ni bukan dapat ni. Taufik, Allah beri apa? Istiqomah. Bisa nak kau buat tu kan? Atas izin Allah Subhanahu wa taala. Maka semua yang ada ni walaupun hujan datang, betul. Hujan tak tadi? Hujan. Ada kena pakaiannya basah? Ada. Nah, walaupun antum kena hujan ni, walaupun setitis air hujan yang kena tu, moga-moga menjadi asbab terpadamnya lautan api neraka jahanam. Kuat sikit aminnya, sudah semangat. Moga setitis air hujan yang terkena baju kita tadi, pakaian kita, motor kita dan sebagainya kan, moga menjadi asbab terpadamnya lautan api neraka jahanam. Okey, baik, alhamdulillah bertemu kita kembali dalam kajian hidup akhir zaman setiap hari Ahad jam 10 pagi.
Tema kita minggu ini tentang ini santai-santai nih. Apa temanya? Aku tidak sebaik. Ini pernah saya sampaikan dulu tahun 2019 kalau tidak salah saya. Setelah itu baru kembali lagi kita mengingatkan tentang tema ini. Baik, aku tak sebaik postinganku. Siap untuk mendengar? Apa sebutnya? Tebalkan telinga. Betul, apa sebutnya? Tebalkan apa ya? Supaya antum tak terasa, jangan tersinggung. Faham tak nih? Mungkin anak yang sebutkan di sini mungkin adalah pelakunya kita. Maka apa sebutnya? Tebalkan muka, bukan tebalkan muka apa? Tebalkan telinga, betul kan? Tebalkan kuping tu supaya tahan dengar. Faham tak nih? Siap ya? Baik, jemaah yang dirahmati oleh Allah sekalian, bila kita sebut tentang akhir zaman, Nabi SAW disebut dalam hadis tentang kitab akhir zaman, bahas tentang akhir zaman. Salah satu tanda kiamat Nabi sebut adalah zuhurul kalam. Nah, kalimat yang Nabi pendek, sebelum datangnya kiamat, kata Rasulullah, sebelum menjelangnya kiamat, maka akan bermunculnya berdatangannya zuhurul kalam. Zuhurul maksudnya tersebar. Kalam kan tahu kan tu apa? Pena. Betul. Kalam apa? Pena. Nah, apa yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW? Apa dia? Salah satu tanda Yaumus Sa'ah. Apa itu Yaumus Sa'ah? Kiamat, atau lebih familiar dengan kita dengan kalimat hari kiamat. Nah, adalah tersebarnya pena. Pena di sini bukan maksudnya pena untuk antum nulis. Jangan salah faham. Faham tu? Pena yang Nabi maksudkan itu sebelum datangnya kiamat akan tersebarnya pena. Maksudnya apa? Tersebarnya penulisan. Apa dia? Betul. Tersebarnya tulisan. Betul. Tersebarnya apa? Artikel. Betul sama kalimatnya? Artikel. Betul. Nah, tersebarnya inti daripada pena tersebut, yakni yang kita lihat dalam zaman kita sekarang, media sosial. Faham dong? Ini Nabi sebut bila 15 abad yang lalu, 1400 tahun yang lalu. Nabi sebut apa? Kalian akan ada Facebook. Faham tak? Kalian akan ada WhatsApp. Kalian akan ada Instagram. Nabi tidak sebut seperti itu. Tapi kalam Nabi itu mudah, padat isinya. Apa kata Rasulullah? Zuhurul kalam, akan tersebarnya pena. Nabi sebut seperti itu, singkat. Faham dong? Singkat. Tapi isinya boleh kita lihat setelah 15 abad yang lalu dengan adanya media sosial. Faham dong? Mudah tak tersebar apa-apa berita sekarang? Senang kan? Apa-apa penulisan tu mudah tak tersebar sekarang? Lewat WA bisa tak? Lewat Instagram bisa tak? Lewat Facebook bisa tak? Semua bisa kan? Dengan mudahnya antum boleh dapat. Kalau hadis ni antum boleh tahulah. Ni langsung tersebar cepat. Betul? Itu yang Nabi sebut tersebarnya pena. Nabi nak sebut langsung kamu akan ada Facebook, kamu akan ada ni lah. Nabi nak sebut seperti itu. Kalimat Nabi singkat tapi isinya langsung kita boleh lihat pada akhir zaman. Faham tu? Nah, apakah ini tanda yang baik ataupun tanda yang buruk? Tanda yang buruk. Teman sekalian, apakah ini tanda yang baik ataupun tanda yang buruk? Dengan tersebarnya penulisan ini baik atau buruk? Nabi kan sebut banyak tanda-tanda kiamat, betul kan? Ada ni Dajjal, baik atau buruk? Negatif ataupun positif? Dajjal, negatif atau positif? Negatif. Okey, terus Ya'juj Ma'juj, negatif atau positif? Negatif. Apa lagi? Banyak orang bangun masjid tapi isinya kosong. Negatif atau positif? Negatif. Terus banyak akan ada hamba makan tuannya. Terhamba makan tuannya. Maksudnya ada anak yang durhaka kepada orang tuanya. Negatif atau positif? Negatif. Tersebarnya penulisan. Negatif atau positif? Netral, betul tak? Netral. Bisa jadi positif, bisa jadi negatif. Tak semua tanda kiamat itu membawa kepada negatif. Faham tu? Contoh, Ustaz sebut yang positif. Di akhir zaman akan ada isteri menolong suaminya bekerja, berdagang. Negatif atau positif? Negatif atau positif?
positif, betul kan? Antum kena bekerja bersama dengan suami, betul? Bukan orang lain. Antum bantu suami agar kewangannya bertambah kukuh, betul? Itu positif, tak ada salahnya. Nah, Nabi sebut seperti itu menunjukkan tanda kiamat sahaja. Nah, belum pasti itu adalah membawa kepada keburukan ataupun kejelekan. Berbeza dengan tersebarnya pena ni. Nah, dia bisa jadi kejelekan, bisa jadi kebaikan. Saya rasa rata-rata semua ni ada WhatsApp, ada. Ada, semua ada. Bu ada? Ada semuanya. Semua ada. Siapa yang tak ada? Angkat tangan. Siapa yang tak ada Facebook? Angkat tangan. Walaupun dia tak ada Facebook, dia ada Instagram. Tak ada? Masya Allah. Bagus. Apa yang adanya? WA je sama kan? Yang tak ada satu pun sosial media ada? Twitter tak ada, apa tak ada Ustaz. Saya pakai SMS je Ustaz. Ada Ustaz yang kalau antum lihat Ustaz masih ada lihat beberapa Ustaz yang lama lah yang pondok pesantren kiai apa tu masih dia pakai apa SMS, telefon je langsung beliau, tak bisa pakai WA. Ada kiai-kiai pondok pesantren di sini masih banyak. Anda lihat. Nah, ada yang seperti itu di sini. Hubungi saya lewat SMS je. Itu kalau antum pakai handphone yang satu lagi, betul kan? Nah, biasa kita ada dua HP, betul tak? Satu dia pakai sosial media, satu dia untuk telepon biasa, kan? Betul kan? Itu dah jadi kebiasaan orang akhir zaman. Semua kita ada sosial media, pasti. Betul? Apalagi umat Islam. Cuma cara antum gunakan sosial media itu seperti apa? Nah, coba antum lihat sini. Apa yang disebut situ Bang Ismail, bacakan kepada saya. Maka perlu diucapkan bahwa setiap yang kita tulis, gambar yang kita posting, video yang kita upload akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya tanpa terkecuali. Buruk-buruknya akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke. Apapun yang muncul dari lisan dan apapun yang Anda katakan dan dibiaskan, apapun yang Anda tuliskan di sosmed tersebut akan dicatat oleh malaikat Raqib dan Atid. Oke, buka surah Qaf. Surah Qaf ayat ke-18. Cuba buka surah Qaf. Surah Qaf ayat ke-18. Di sini adanya kalimat untuk orang Islam bahawa semua kita akan dihisab. Betul? Kalimatnya hisab. Nah, cuba buka surah Qaf, surah berapa? Surah ke-50. Terus ayat ke-18. Siapa nak bacakan Bang? Bacakan Bang. Baik. Siapa yang hadir? Raqib dan Atid. Nah, yang yang mencatat dan yang mengawasi Raqib dan Atid kan. Cuma bukan nama mereka. Ini ada yang salah faham. Ini namanya Raqib Atid lah. Cuma tugas mereka disebut Raqibun Atid. Tugas mereka mengawasi dan mencatat. Faham tak? Faham tak? Baik. Maksudnya apa? Setiap yang antum tulis, setiap yang antum komen, setiap yang antum upload, semua itu akan dihisab. Faham tak? Faham tak? Walaupun antum letak nama samaran. Betul tak? Bukan nama sebenar Facebooknya atau Instagramnya. Antum nak komen orang ni, nak ucap orang kan, antum pakai nama apa? Nama samaran. Contoh apa? Smile. Contoh. Nama dia Ismail kan? Dia tak letak Bang Ismail, dia letak Smile. Contoh. Ataupun antum letak apa? Pejuang apalah antum letak Mawar Berduri. Contoh. Nama-nama ni kan? Antum letak nama tu tapi apa ya, antum pun komen lah, komen sesuka hati antum, berhujah, berdebat dan sebagainya. Walaupun antum letak nama samaran, kan? Malaikat tahu siapa yang nulis. Betul tak? Tahu tak ni? Dia tahu siapa yang nulis. Nah,
dia pasti akan catat dalam buku catatan. Jadi setiap huruf akan bertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu wa taala. Maka berhati-hati ketika tulis, ketika posting, ketika upload. Kenapa? Contoh mudah ya. Kita dah tulis sesuatu, bisa tak kita hapus? Mungkin sekarang bisa kali ya. Contoh dalam grup WA masukkan sesuatu, bisa tak hapus? Sebelum apa? Sebelum dibaca oleh orang lain kan, antum boleh hapus. Kalau lah antum dulu ni tu suka upload foto, maaf ya teman-teman, antum suka upload foto buka aurat, tahun kemarin ya, tahun yang lalu, tahun ni terus antum berhijrah, bisa tak tarik balik foto? Bisa tak? Bisa tak kan? Bisa tak minta hapus? Mungkin bisa, tapi ada tak orang dengar? Tak semua yang akan dengar. Dan foto tu mungkin dah tersebar meluas sampai antum pun tak dapat nak mengawalnya. Siapa yang berdosa? Siapa yang berdosa? Nah, kita pernah belajar dulu kan, dosa jariah, betul? Masih ingat? Dosa jariah kan? Maksudnya apa? Antum biarkan dosa itu mengalir terus tanpa antum menghentikan. Itu dia bahaya. Jadi jangan berbangga dengan followers yang ramai. Betul tak? Ni aku ni diikut oleh 20,000, 1 juta followers. Allah. Kalau antum sebarkan satu benda yang tak baik, semua 1,2 juta tu dengar, kira-kira dosa tu siapa? Antum kan? Betul tak? Banyak nak dosa ni. Banyak nak dipertanggungjawabkan. Nah, mereka nanti nuntut depan akhirat kelak. Faham tu? Ya Allah, orang ni sebarkan benda hoax, kami percaya, maka kami nuntut di akhirat ni ya Allah. Itu dia. Faham tu? Maka berhati-hati, ingat setiap kali antum menggunakan sosial media, pastikan antum merasa diawasi. Faham tu? Bukan hanya malaikat, Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui tentang apa yang kamu kerjakan. Faham tu? Faham tu? Okey, lanjut. Nah, maka caranya apa yang antum kena lakukan? Jangan komen kalau antum merasa ragu. Betul tak? Betul. Kalau antum merasa ragu, jangan komen. Lebih baik diam. Diam. Nah, kita buat tak? Malah antum cari dalil pula. Betul tak ni? Bila dalam grup tu berdebat, maaf ya, apa yang antum buat? Antum pula melanjutkan dia. Betul? Tak mau mengalah ni, dia cari dalil, aku pun mau cari kat dalil ni. Ada tak seperti itu? Pernah buat tak? Sekarang saya nanya pada antum dapat apalah dengan seperti itu lakukan? Satu, masa terbuang, betul. Sibuk uruskan orang lain, betul. Sibuk nak tahu tentang orang lain, betul. Sampai masa kita pun terbuang. Maaf nih, apa yang digunakan sosial media, pulang rumah, contoh bang-bang yang dah nikah nih, bila lihat isteri antum main HP, apa dah salah perasaan antum? Kesal. Sedih tak bang? Bang, kalau antum pulang ni dari kerja, tiba-tiba lihat isteri antum tengah HP, dah tak masak, tak apalah dia buat kerja dia. Apa perasaannya? Yang dah ada anak, tak beri perhatian pada anak. Si suami pula main dengan HP-nya, gadgetnya. Si isteri pula dengan gadgetnya. Anak-anak tu dapat perhatian tak? Itu yang terjadi di akhir zaman. Sosial media ni ingat, boleh bawa kita ke syurga, boleh bawa kita ke neraka. Pilihannya di tangan antum sekarang. Faham tu? Maka yang pertama, setiap kali posting ingat apa dia? Hisab. Okay, next. Ni tak payah sebut lah. Tadi hisab, betul. Poin pertama Ustaz tadi, hisab. Yang second ni apa? Apa dia? Fitnah. Okey, sebelum ke sana anak-anak antum buka dulu surah Yasin. Ni anak-anak sampaikan dulu lah. Surah Yasin surah ke berapa? 36 ayat yang ke-65. Antum tahu lah ayatnya. Buka surah Yasin ayat ke-65. Ayat yang sering anak suka baca kan? Apa? Antum tahu tak? Al-yawma nahtimu ala afwaihim wa tukallimuna wa tashhadu bima kanu. Apa maksudnya? Pada hari itu kami, bacakan Bang Mufid. Pada hari itu
kami tutup mulut mereka, dan berkatalah kepada kami tangan mereka, dan memberi kesaksian kaki mereka terhadap apa yang dahulu mereka usahakan. Nah, apa dia? Pada hari itu kami tutup mulut-mulut mereka. Kenapa? Di dunia mulut ni akan berbicara, betul? Mulut ni bisa berbicara yang baik, bisa berbicara yang tidak baik. Berbohong. Bisa tak berbohong mulut kita ni? Bisa tak? Bisa. Tapi hanya di dunia. Tapi di akhirat kelak Allah kunci mulut ni. Terus yang Allah berikan yang lain bercakap. Anggota lain yang tak pernah bercakap akan bercakap. Apa dia? Wa tukallimuna aydihim. Tangan ni akan jadi saksi. Ya Allah, jari ni digunakan untuk apa? Apa ni? Ketik. Betul? Jempol ni digunakan untuk apa? Untuk share benda yang tak baik, untuk sebar fitnah, untuk bergaduh, berkelahi, bertengkar. Ni ya Allah, aku jadi saksi. Terus apa lagi? Wa tashhadu arjuluhum. Kaki kita akan jadi saksi atas perbuatan kita. Semua ni akan berbicara. Faham tak? Faham tak? Kelanjutan ayat ni, kalau tu nak tahu kisahnya selanjutnya apa setelah ni, cuba tu buka surah Al-Fusilat. Surah ke-41 ayat ke-20 sampai 22. Ni kelanjutan kisah ayat tadi tu. Bila mana mulut ni kunci, tangan ni berbicara. Lihat apa yang akan berlaku setelah tu. Bacakan bang, surah Al-Fusilat, surah ke-41 ayat ke-20. Hatta iza. Apa? Hatta iza ma. Bacakan. Coba. Okey. Ayat ke-20 dulu. Okey, terjemahannya sehingga apabila mereka sampai di neraka, pendengaran, penglihatan dan hidung mereka menjadi saksi terhadap mereka tentang apa yang telah mereka. Okey, semua anggota badan akan menjadi saksi. Semua anggota badan akan berbicara. Mata ni akan berbicara, telinga ni akan berbicara, semua ni akan berbicara. Apa ayat 21? Dan mereka berkata kepada ibu mereka. Siapa mereka yang berkata? Apa dia? Siapa yang berkata? Siapa yang berkata? Mereka berkata pada kulit mereka. Siapa? Siapa? Siapa yang berkata ni? Dan mereka berkata kepada kulit mereka. Siapa? Mereka sendirilah. Kenapa maksudnya mereka? Al-yawma nahdimu ala afwahihim. Ketika mulut dia dah kunci, faham tak? Yang lain berbicara, betul? Terus mulut ni dibukakan semula. Baru mulut ni ngomong, lima syahidtum alaina. Ada tak kalimat itu? Lima syahidtum alaina. Macam mana kau boleh berbicara, betul tak? Terjemahan itu. Mengapa kamu menjadi saksi kepada kami? Maksudnya apa? Mulut ni, apa bahasa kita itu mesti mulut ni ngomel, apa mulut ni marah, betul? Mulut ni kata, macam mana kau boleh berkata-kata? Walau selama ni aku hanya boleh berkata-kata. Macam mana telinga ni boleh bercakap? Macam mana kaki ni boleh bercakap? Maksudnya mulut ni masih tak mau mengalah, betul? Betul. Kenapa kalian menjadi saksi buruk kepada aku? Kata mulut kita ni. Mulut kita ni bahaya ni. Terus apa kata? Yang lain kulit kita ni menjawab. Apa katanya? Yang menjadikan kami berbicara adalah Allah, kan? Terus kullu syai, kalau siapa? Dia boleh menjadikan segala sesuatu itu boleh berbicara. Faham tak? Yang ciptakan kita tu Allah. Dan tak boleh bercakap, Allah boleh jadikannya bercakap. Faham tak? Faham tak? Terus ayat ke-22. Allah
Okey, terjemahannya. Kamu sekali-sekali tidak dapat bersembunyi dari kesaksian kebenaran, perhiasan dan beribu kepadamu, bahkan kamu mengira bahwa Allah tidak mengetahui kebanyakan dari apa yang kamu kerjakan. Nah, maksudnya di sini Allah Maha mengetahui. Maka benda lain ni anggota tubuh kita akan menjadi saksi di akhirat. Nah, dalam kasus sosmed, jari ini apa? Betul, ibu jari. Apa sebut sini? Jempol. Ini akan menjadi saksi. Jari jemari antum yang ketik di laptop ni, semua ni akan menjadi saksi tentang apa yang kalian buat. Faham tu? Faham tu? Nah, maka di sini apa yang berlaku ketika antum menggunakan sosial media? Dua benda yang akan terjadi. Satu, fitnah. Apa dia? Fitnah. Satu lagi apa dia? Fitnah dan dah, dalam sosial media ada satu ni, bahaya. Fitnah satu lagi badai, gibah. Ibu-ibu lebih tahu lagi berantum ni. Aduh. Nah, mereka lebih tahu kan apa bedanya antara gibah dengan fitnah. Nah, apa dia? Apa dia? Gibah ngomong. Okey, terus fitnah. Benar tak apa yang dikata? Dalam hal beritanya benar ataupun tidak? Fitnah. Bohong. Terus kalau gibah, beritanya benar atau tidak? Betul. Nah, dengan baik. Apa beda fitnah dengan gibah? Fitnah tu adalah berita bohong. Faham tu? Tak sesuai dengan kenyataan. Kalau gibah itu benar. Apa? Ceritanya benar, sesuai dengan kenyataan, tapi dia buka aib Dua-dua ni boleh atau tidak? Nah, fitnah boleh. Fitnah tu tahu. Fitnah tu cerita yang tak benar. Contoh, siapa nak contohkan ni? Antum. Ada yang kata ni, Ustaz Faizal nikahnya tiga, ada isteri. Contoh, benar atau tidak ni? Contoh tahu? Contoh pula, antum tahu kan? Nah, contoh cerita benar, cerita yang bohong kan, cerita yang tak benar. Mengatakan ni, Ustaz Faizal ni ada selingkuhan. Nah, itulah cerita dia. Benar atau tidak? Tidak. Bila disebarkan, maka antum tanpa usul periksa. Antum sebagai contoh lah, antum sebagai jemaah dengar, guru kita Ustaz Faizal ni cerita ni. Adakah antum share ataupun nanya gurunya langsung? Nanya gurunya ataupun antum lebih baik diam, tak payah ikut campur. Mana pilihan? Nah, mana yang lebih pilihan antum? Kan ada tiga ni, nanti maaf. Adakah antum sebarkan berita tu ataupun nanya, kan? Ataupun yang ketiganya diam sahaja. Diam dan hapus. Maksudnya antum tak sebarkan, tak ikut campur. Mana yang lebih baik sekarang? Bukan urusan faham tu? Kecuali yang terdekat dengan saya, contoh santri saya, itu pun dilihat juga kan, ataupun isteri saya, dia nanya, benar tak ni? Teman saya yang paling dekat, dia nanya. Faham tu? Tapi kalau gibah, berita tu benar, gimana ni? Disebarkan ataupun didiamkan? Contoh orang ni pernah buat pelaku maksiat, apakah antum tutup aib dia ataupun sebarkan? Kakak ni dulu tak pakai jilbab, tiba-tiba pakai cadar. Ada foto ni, foto lama dia ni, masih ada. Disebarkan atau disimpan? Mana ni kan? Simpan. Antum nampak dia kan, lah soalim dia ni, soalim. Dulu tak ada lah macam tu kan. Dulu tak pakai jilbab pun dia apa ada foto dia ni. Suatu pun beri dengan teman kan tak percaya, tak mungkin lah aku nampak dia ni macam istiqomah pakai jilbab, pakai cadar, tak mungkin dia lakukan seperti itu kan, kata si A. Terus B kata apa, aku ada bukti ni, aku ada foto dia, aku kan teman sekolahnya dulu, ni foto dia tak pakai jilbab, lihat. Nah, itu gibah bukan?
Gibah. Harus antum buat ataupun tidak? Harus tutup. Nah, gibah ni ada sesuatu yang antum boleh sampaikan, ada yang tak disampaikan. Ada jenis-jenis gibah ni. Contoh, kalau orang korupsi, antum simpan ataupun antum sebarkan? Nah, orang ni pernah mencuri tidak amanah lah di syarikat perusahaan. Adakah antum tutup aib dia ataupun antum sebarkan? Orang ni dulu, maaf ya, dengan kerja kita kan, Kak, hati-hati Kak, ni pernah kasus ni dulu ni, kayak dia pecah amanah, dia tidak amanah di perusahaan dulu. Antum sampaikan ataupun diam sahaja? Nah, kalau ia berkaitan dengan beda ya. Kalau peribadi jangan disebarkan. Tapi kalau untuk umum, faham tu? Untuk kemaslahatan umum, faham tu? Untuk tujuannya supaya orang tak tertipu dan sebagainya. Ini untuk umum ya. Baru antum boleh sampaikan aib ni. Itu pun tidak merendah-rendahkan. Faham tu? Faham tu? Oh, dulu ni orang ni ada kasus ni tak tahulah. Cuba dicek lagi, cross check lagi, tanyakan dia. Itu dia. Faham tu? Faham tu? Itu baru benar. Janganlah antum sebarkan langsung, oh ni orang ni masuk neraka jahanam. Kan? Langsung antum pun langsung memvonis orang tersebut. Itu yang jadi salah. Faham tu? Faham tu? Maka Nabi SAW bersabda apa? Orang yang paling berbahagia adalah orang yang terjauh ataupun orang yang menjauh daripada fitnah. Apa dia? Orang yang paling bahagia itu siapa? Yang menjauh daripada fitnah. Nah, coba buka surah Al-Maidah. Kita lihat surah Al-Maidah ayat 41. Nah, dengar baik-baik ini. Ayat Al-Maidah surah ayat ke-41. Bacakan Mak. Al-Maidah 41. Hah? Baca ayat dulu. Kok malah pula takut pula nak baca ayat ni kan? Bacakan, siapa nak bacakan? Bang. Ayat 41. Momen. Empat satu. Ya Yohanes ke? Mana yang salah? 41. Oh ya ke? Panjang. Baca dari ini, dari pertengahan. Umay yuridillah. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Okey, bacakan terjemahannya. Baca dari awal tak apa? Hah? 400 baca semua ya? Apa pula ya? Wahai orang, bacakan dari awal tak apa? Wahai Rasul Muhammad, janganlah engkau disedihkan karena mereka berlomba-lomba dalam kekafirannya, yaitu orang-orang munafik yang mengatakan dengan mulut mereka, kami telah beriman, padahal hati mereka belum beriman. Dan juga orang-orang Yahudi yang sangat suka mendengar berita-berita bohong dan yang suka mendengar perkataan-perkataan orang lain yang belum pernah datang kepadamu. Mereka mengubah kata-kata Taurat dari makna yang sebenarnya. Mereka mengatakan, jika ini yang diberikan kepadamu yang sudah diubah, terimalah. Dan jika kamu yang diberikan ini, maka hati-hatilah. Barang siapa yang dikehendaki Allah untuk diberikan sesat. Okey, barang siapa, baca ulang-ulang. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk dibiarkan. Barang siapa yang dikehendaki Allah untuk dibiarkan sesat, maka biarpun engkau tidak akan mampu menolak sesuatu pun dari Allah untuk menolongnya.
Mereka itu adalah orang-orang yang sudah tidak dikehendaki Allah untuk mensucikan hati mereka. Di dunia mereka mendapatkan kehinaan, di akhirat akan mendapatkan azab yang besar. Nah, sebutkan tentang suatu golongan, yakni golongan yang mana diberi nasihat oleh Rasulullah pun orang ni tidak akan dapat hidayah. Dia akan tetap sesat. Siapa mereka? Faham tak ni? Bayangkan Nabi ada depan mereka pun, Nabi cuba bimbing mereka pun tak akan bisa. Memang Allah dah tetapkan mereka untuk menjadi sesat. Siapa mereka? Lanjutkan pada ayat berikutnya, yakni mereka adalah orang-orang yang Allah tidak inginkan mereka suci. Faham tu? Kan tadi ayatnya ada kan? Mereka adalah yang tidak ulaika kan? Ujung ayatnya ada baca. Ulaika lam yuridullahu. Ayat tu kan? Maksudnya apa? Allah kehendaki apa pada mereka? Nah, mereka adalah orang-orang yang Allah tidak ingin hati mereka suci. Nah, Allah terus kotorkan hati mereka. Jadi mereka terhina di dunia, di akhirat nanti mereka akan dapat azab yang pedih, besar. Siapa mereka? Orang kafir pula dia. Orang siapa? Nah, jawapannya pada ayat yang ke-42. Nah, bacakan ayat ke-42. Kan depannya ada. Ayat ke-42. Siapa mereka yang Allah biarkan mereka sesat, tak hati mereka kotor? Siapa mereka? Lanjutkan ayatnya. Bacakan 42. Bismillahirrahmanirrahim. Sama'una lil-qadhi akabuna as-sut. Fa in ja'u likafahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka syai'an wa in hakamta fahkum bainahum bil qist innallaha yuhibbul muqsitin. Mereka sudah mendengar berita bohong. Okey, so stop situ. Ayat yang paling depan tadi. Siapa? Mereka sangat suka dalam arti kata lain, hobinya apa? Apa hobinya? Apa hobinya? Mendengarkan berita hoax, betul? Dan juga pemakan harta yang haram. Itu kan? Kita ambil kalimat yang paling depan sekali kan? Yakni orang-orang yang suka mendengar berita bohong. Mereka inilah nanti hati mereka tu dibiarkan apa oleh Allah? Tertutup. Tidak suci, terhina di dunia, di akhirat dia akan dapat azab yang sangat pedih dan besar. Faham tu? Nah, sekarang nanya, antum suka dengar tak berita-berita bohong? Suka tak dengar? Jujur, suka tak dengar? Ya ke? Suka tak dengar? Jujur, antum contohnya si A, artis B, suka dengar tak? Suka nak tahu tak? Pengen tahu tak? Walaupun ceritanya tak benar, ingin dengar tak? Apa dia sedikit gosip, betul gosip maksudnya kan? Apalagi kalau itu cerita yang bohong. Faham betul? Maaf, ni dah dari penyakit umat Islam. Datang ke dia dah bertaubat, bukan taubat, dah berhijrah. Dah berhijrah. Pakaian dah bagus, semua dah bagus. Datang majlis ilmu bagus. Selesai majlis ilmu, duduk mereka bertiga, berempat gosip. Ada tak orang macam tu? Ada tak? Kalau ikhwan jarang, betul? Antum jarang, betul? Antum kalau duduk bertiga berempat apa disembang? Apa disampaikan? Ngopi kan santai, kalau ada bicara pun tentang orang lain, betul? Tak ada, mereka ceritanya benda lain, main bola ke apalah. Ceritanya benda lain, faham betul? Bukan tentang orang lain, faham betul? Berbeza dengan wanita, bukan ustaz salahkan wanita. Kalau antum berkumpul 3-4 orang sahabat, apa yang diumumkan? A, B, C, D. Terus antum jumpa cerita pasal orang kelima lah gitu kan, betul? A, B, C, D dan A, B, C lah. 3 orang berkumpul, cerita pasal D, betul? Cerita pasal H, cerita pasal Z, dan sebagainya. Betul? Itu jadi fitrah antum sebagai wanita.
Kalau benda itu benar, maka jadi ghibah. Betul? Tahu kan? Apa bahayanya ghibah? Anda tahu kan? Apa? Menganjing. Menganjing. Mengumpat, betul? Bukan ketupat, mengumpat. Betul? Nah, apa dia? Menganjing pula. Apa dia? Apa bahayanya menganjing pula? Apa ghibah? Apa bahayanya? Antum tahu ayat dengan surah Al-Hujurat, betul? Surah Al-Hujurat ayat ke-12. Ayat ini antum tahu lah sentiasa, surah Al-Hujurat, bukan surah Al-Hujurat. Surah yang berapa? Surah ke-49. Ayat ke-12. Kan? Cuba lihat bawah ni. Wala yaghtab, kan? Betul. Ba'dukum ba'dha. Betul. Betul. Jangan kalian mengunjing. Apa dia? Jangan kalian di antara kamu mengunjing sebahagian yang lain. Apakah di antara kalian suka makan daging saudaramu yang sudah mati? Jadi orang yang menggibah di Facebook tu macam mana, ataupun gibah di sosial media tu macam mana? Maaf ya, antum tengah buat sosial media sambil antum bahas sini apa? Menyemil daging manusia. Faham tak? Antum di apa ni kan? Sambil apa? Antum main apa ni? Antum gibah orang dalam sosial media. Seperti apa? Antum ngemil mata orang, ngemil jari orang, ngemil apa lagi? Hidung dia. Oh, pergi hidung sama salah. Letak di mulut. Faham tu? Dan apa kata Allah situ? Apa kata Allah ayat tu? Fakarihtumu, pasti kalian akan merasa jijik. Faham tu? Faham tu? Suka tak ambil daging saudara kalian? Kalau ada daging membasi, makan tak? Makan tak? Makan? Oh, luar biasa. Kalau daging tu belum masak, kira-kira makan tak tu? Belum masak sepenuhnya, kan? Kira makan tak? Antum takkan makan. Kenapa? Baunya pun dah lain, betul? Baunya pun masih lagi mentah dan sebagainya, kan? Itu baru daging haiwan, apalagi ini daging manusia. Nah, maka kalimat Allah tu situ, kan? Fakarihtumu, pasti kalian akan rasa jijik berbuat demikian. Ini yang antum lakukan ni sampai sosial media, sampai email dari jemari, kaki orang dan sebagainya. Nah, baik atau buruk? Nah, maka apa kata jawapan Allah di situ? Wattaqullah. Betul tak? Betul tak kalimat berikutnya? Wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Bertakwalah kalian kepada Allah. Maksudnya apa? Bertobatlah kalian. Maka kalau antum ngomong yang benar, maka jadi ghibah. Betul? Tapi kalau antum ngomong yang tak benar, menjadi fitnah. Dan fitnah antum dah tahu dah jawapannya, dia akan terhina di dunia. Maka saya minta berhenti lakukan seperti itu. Nah, selanjutnya yang kita buat, nah, Ustaz sampaikan dulu perbuatan-perbuatan kita dulu ya, baru kita sampai ke adabnya. Baik. Di sosial media yang kita lakukan sering adalah berdebat, betul? Betul tak? Di grup WA berdebat tak? Kira-kira antum diajak berdebat ataupun diam? Berdebat ataupun diam? Ya. Berdebat ataupun diam? Apa dia, Bang? Apa dia? Kalau antum lihat, baca bang, apa terjemahan dia? Rasulullah SAW bersabda, baca bang? Baca bang? Apa dia? Demi berkah ilmu, tinggalkan debat. Okey, terus? Rasulullah SAW bersabda, orang yang paling dibenci Allah adalah orang yang paling keras debatnya. Faham tak maksud keras debatnya? Satu, tak mau mengalah. Ya. Yang keduanya, sampai orang lain tu tersinggung. Faham tak? Itu debat yang tidak dibolehkan. Tapi kalau debat yang sekadar diskusi, faham tak?
secara diskusi, ada dalilnya sama-sama, maksudnya tidak saling merendah-rendahkan, itu boleh ilmiah, faham tu? Cara yang baik boleh. Tapi yang berdebatnya sampai antum awalnya contoh ya, awalnya antum nak debat ni, ya kan, niatnya bagus, debatnya nak benarkan. Contoh, ada orang pelaku buat dosa ataupun dia buat sesuatu yang tak ada dalam sunnah, contoh ya. Nah, soal beri dia dalil, ni dalilnya bang, tak ada pun Nabi kerjakan. Antum beri dalil, niatnya benar, antum nak meluruskan dia, betul? Niat awalnya benar, langsung kata mana dalilnya, dikirimkan dalilnya. Siapa yang sampaikan? Diberikan langsung video ustaz yang sampaikan, betul? Dengarkan ceramah ustaz ni yang bilang. Awalnya bagus, dah antum nak memperbetulkan dia, tapi ujung-ujung jadi apa? Oh ustaz ni, tahu tak ustaz tentang cerita ustaz ni? Langsung lanjutkan, oh ustaz ni kan urusan apa ni? Urusan Mesir. Langsung ceritanya ke mana jadinya? Kepada ustaz yang menyampaikan, betul tak ni? Betul tak? Awalnya dia nak debat tentang hal agama, berubah menjadi debatnya antara ustaz. Betul. Ustaz ni tak benar lah dari Madinah. Ya lah, tak benar. Langsung antum berdebat berhujah dengan ustaz. Faham tu? Maka lebih baik antum menghindari debat. Ni yang saya sampaikan kepada antum secara umum. Apa dia? Barang siapa, kata Rasulullah, ni benar-benar dengar ya. Barang siapa yang meninggalkan perdebatan sementara ia berada di jalan yang batil. Maksudnya apa? Salah, kan? Dia tahu dia salah, dia pun berhenti. Maka Allah bangunkan untuknya sebuah rumah di pinggiran syurga. Apa dia? Dia tahu dah ni berdebat dan dia berada di pihak yang salah, tak benar. Maka dia pun berhenti. Maafkan saya salah. Dia pun berhenti. Selesaikan perdebatan itu. Maka Allah beri dia pahalanya apa? Syurga di pinggiran. Beri rumah di pinggiran syurga. Nah, berbeza pula barang siapa yang meninggalkan perdebatan padahal dia berada di jalan kebenaran. Apa dia? Tadi salah, ni benar, dia betul, faham tu? Kan? Dalilnya kuat, benar, sahih dan sebagainya. Tapi dia tetap nak menjauhi debat, tak nak singgung siapa-siapa. Maka Allah bangunkan untuknya rumah di tempat syurga yang paling tinggi. Nah, apa pula iya ke hadis Nabi? Apa pula iya ke apa pula ni? Kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam, apa nak? Bukan Ustaz Faisal yang ngomong. Ni Nabi beri hadis langsung. Rasulullah langsung bersabda, betul? Diberikan syurga di rumah, dibangun rumah di atas syurga yang paling tinggi. Nah, yang mana yang antum nak? Maka berhenti berdebat. Faham tu? Ustaz paling tak suka debat. Kalau debat dah diam. Walaupun itu grupnya para ustaz, tak mau. Kenapa? Kerana akan lahirkan prasangka, betul? Betul tak? Sebab tulisan kan, antum tak tahu tulisan dia tu ditulis dia macam mana, apa emosi dia dan sebagainya. Faham tu? Contoh kan, antum berdebat ni, ataupun antum masuk je tulisannya, Assalamualaikum, tidak dijawab. Mungkin dia kerja, tapi antum muncul prasangka yang lain kan? Dah dibaca, blue tick kan? Dah ada apa? Centang apa semua sini? Centang biru. Dah ada centang birunya pun antum nak langsung kata apa? Dia sengaja ni baca dah. Muncul tak prasangka? Betul tak? Berbeza dengan kalau kita telefon terus, betul? Betul tak? Kalau antum ngomong benda-benda yang penting, lebih baik telefon, jangan lewat WA. Sebab akan menghadirkan banyak prasangka. Betul? Ni orang ni cemburut nak ni, dia senyum, Assalamualaikum, dia letak emoji dia senyum, tapi dalam hati dia marah, betul tak? Ada tak orang macam tu? Betul tak? Letak emoji dia senyum, boleh tak apa bang? Kak, marah ke kak? Letak senyum gitu kan? Ikonnya simbolnya senyum, tapi dalam hati dengan marah. Betul tak? Muncul tak prasangka seperti itu? Itu dia bahayanya sosial media. Kalau benda-benda penting lebih baik telefon. Kenapa? Antum boleh tahu dengan nada intonasi dia, betul? Macam marah ini, anak cakap lah ni kan?
Di sini tahu lebih baik daripada antum pakai WA. Fahim tu? Fahim tu? Nah, satu lagi penyakit kita, maaf nih saya singgung, maaf. Saya pun pernah jadi pelakunya. Yang suka screenshot. Apa screenshot? Betul. Contoh nih, Ana dengan Bang Ismail berbicara japri, kan? Nah, terus Bang Ismail cerita dengan orang lain, kan? Ustaz Faizal ngomong ini, langsung dikirimnya screenshotnya. Apa yang Ana balaskan? Itu namanya apa? Khianat. Khianat. Haram. Faham tak? Haram. Sebab antum sebarkan perbualan di antara dua orang ni, melainkan dapat izin. Faham tu? Ustaz Faizal, Ustaz nanti saya sampaikan dengan jemaah lainnya. Boleh tak Ustaz? Oh silakan. Kan? Anda beri situ, baru antum boleh kirim screenshotnya. Jangan antum semua dikirim screenshot. Betul tak? Betul tak? Ini perbuatan yang salah dalam antum sosial media. Perbuatan haram. Khianat namanya. Sebab perbicaraan dua orang antum langsung sebarkan. Betul? Pelaku nak kita? Pelaku nak kita? Kok diamnya ni? Semua orang nampak ni. Melainkan minta izin. Kak, nanti saya share dengan teman ya. Boleh tak Kak? Saya sampaikan. Boleh. Kalau dia kata boleh, bolehlah. Waimah itu benda baik dan tak baik, jangan di share, jangan di screenshot, jangan. Faham tu? Faham tu? Tu namanya apa tadi? Khianat. Antum mengkhianati teman antum sendiri. Orang yang antum bicara japri, contoh Ustaz dengan Kak Yola bicara benda penting kan, tiba-tiba Kak Yola pula, apa Ustaz Faizal sampaikan? Nenek-nenek ni, langsung antum pun kirim screenshot apa yang dihantarkan Ustaz Faizal. Walaupun itu benda baik, jangan dibuat. Ya Kak? Betul? Betul tak ni? Betul tak ni Bang Ismail? Betul tak Bang Ismail? Nah, jangan buat. Itu namanya khianat. Okey, lanjut. Lanjut atau cukup? Lanjut. Nah, maka Ustaz kata tadi, tahan telinga antum dengar ni. Tahan untuk dengar. Okey, lanjut. Dalam antum bersosial media, hati-hati memberikan komentar di sosial media. Bacakan Bang, jika ada orang, ini dengan baik-baik. Hati-hati memberikan komentar di sosmed. Jika ada seseorang yang mencela Anda karena dia tahu aib-aib Anda, jangan dibalas walaupun Anda tahu aib-aib dia. Karena cukuplah caci maki dia kepada kita akan membuat dia terkena bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Faham tak maksudnya? Hadis Nabi. Kalau antum cela orang kerana tahu aib dia, contoh dia ni suka mencuri, kan? Antum tahu kan? Itu kan aib, betul? Dia dah bertaubat. Tapi antum sering cela dia dengan kalimat tu. Kau ni pencuri dulu kan? Nah, diulang-ulang tersebut, nanti Allah jadikan antum pencuri. Faham tu? Allah akan buat antum melakukan dosa tersebut. Ni bahaya. Faham tu? Jelas tak? Dulu ni kau ni berzina je. Antum sebut itu perkataan cela-cela dia kan? Nanti Allah akan jadikan kesempatan buat antum untuk lakukan dosa zina. Faham tu? Maka hati-hati ketika berkomentar. Ini ada kisah disebut sini kan? Jangan anda mencela. Nabi sebut jangan kalian mencela saudara anda terang-terangan, kerana dosa-dosa dia bisa jadi Allah mengampuni dia dan masukkan anda untuk melakukan dosa tersebut. Apa dia? Jangan kalian mencela saudara anda terang-terangan kerana dosa-dosa dia, kerana bisa jadi Allah telah mengampuni dosa dia dan Allah masukkan anda ke dalam melakukan dosa tersebut. Faham tu? Maka Abdullah bin Mas'ud, tahu Abdullah bin Ibnu Mas'ud, kenal? Sahabat Nabi, betul? Ibnu Mas'ud. Kenal Ibnu Mas'ud? Kalau dia nampak anjing, dia tak berani nak sampaikan anjing tu, cela anjing tu. Kenapa? Dia nampak anjing ni, dia tak berani nak merendahkan anjing tu, hina anjing tu. Kenapa? Apa dia?
Ya, satu memang secara Allah kan. Dia takut apa? Takut Allah rubah dia jadi anjing ataupun Allah berikan sifat anjing pada dia. Faham tu? Faham tu? Jelaskan tu? Babi kau ni, contoh lah maaf ni kan. Babi ni kau perangai macam babi lah. Contoh atau marah ni. Nah, atau sebut gitu cela kan? Mencela betul? Atau mencela hewan betul? Betul? Nah, Allah bisa jadikan sifat haiwan tu dalam diri kita. Atau tidurlah sepanjang hari macam babi, contoh. Jadi malas macam bab satu. Faham tu? Faham tu? Maka berhati-hati dalam berkomentar. Maka lebih baik diam. Maka saya sampaikan kalau benda tu bermanfaat, ngomong. Kalau enggak diam. Ini jadi penyakitnya. Betul? Faham tu? Faham tu? Kalau orang caci maki antum buat apa? Diam atau senyum atau balas? Hah? Senyum? Iya ke? Nampak macam badan tak serupa dengan lisan ni kan? Iya ke senyum? Iya ke senyum? Hah? Kalau kakak lah, ada yang cela kakak ni, kau ni ninja, contoh. Kecadap ni, munafik nampak dulu, taklah kan? Kau pergi pengajian ni, contoh. Pergi pengajian je kau pakai gini, waktu lain tak ada pun kau pakai, munafik lah tu, contoh. Nah, apa tindakan kamu? Diam? Dia ke diam? Hah? Dia ke diam? Ataupun dia diam ke dendam? Diam jadi dendam, atau bahaya, betul tak? Apa yang tu buat? Jujur kan? Jujur. Kalau ada yang melakukan kakak macam tu, jujur, apa yang kakak buat? Marah, balas. Apalah? Dah orang yang contoh lah, orang jemaah kajian kita lah, contoh. Kalau orang tu orang jemaah kajian kita, apa? Diam. Adakah anda akan bergaul dengan dia seperti biasa ataupun menjauh? Menjauh. Maksudnya secara tak langsung putuskan tali silaturahmi, betul? Lebih kurang itulah ya. Nah, boleh atau tidak? Tetap tidak boleh. Tak boleh. Kan? Faham tu? Kita kan antum bulan Maulid, masih bulan Maulid lah, walaupun dah masuk Rabiul Akhir sekarang, betul? Dah masuk akhir kan? Udah kan? Nah, apa ciri Rasulullah? Ciri teladan atau kata akhlak Nabi SAW. Apa akhlak Nabi SAW? Kita dah bahas dulu. Apa dia? Ada kalimat dia kan? Nabi SAW wal kadhimina ghaidha, bagi dia tahan marah. Terus wal afina 'anil nas, bagi dia maafkan sesama manusia. Dan yang ketiga, level paling tinggi, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka orang yang berbuat baik. Tiga ni ada pada Rasulullah atau tidak? Nabi tahan marah tak? Tahan marah, betul. Ada kasus kan, seorang Yahudi dengan Nabi jalan di pasar ni, Nabi suka pakai ridho yang selendang, yang para habaib pagi tu kan, selendang, apa sebut ni? Ridho, sorban yang letak di sorban, betul, sorban. Nah, Nabi suka letaknya gini, kayak apa? Dia letak pendek pula ni. Nah, dia ke belakang, gini, kan? Nah, jadi Nabi berjalan ni dengan Abu Bakar, tengah berjalan, orang Yahudi itu narik dari belakang, narik, tak ambil sorban tu dari belakang, tarik. Maksudnya apa? Tercekik, betul tak Rasulullah? Ditarik gitu belakang sampai ada kesan merahnya di leher. Kan? Hei Muhammad, mana kau tak bayar hutang gua lagi? Kata dia. Apa dia? Hei Muhammad, kau belum bayar hutang. Walau bukan Nabi yang berhutang, Nabi jamin seseorang. Tahu tak? Ada sahabat yang tak bisa bayar hutang. Maka Nabi ini dah jaga dia, berkata apa? Aku akan jamin, aku akan bayar untuk dia. Kata Rasulullah. Nah, cuma belum sampai waktu. Si Yahudi ini nuntut sebelum waktu, bang nak ditagih sebelum masuknya waktu, masih awal ni. Maka Nabi buat apa? Kalau orang tu buat dengan kita, macam mana bang? Orang lagi ngantuk sebelum waktunya.
Ha? Apakah? Malah ngamuk belum tu boleh kau suka hati orang tahu kan. Baru tanggal berapa ni? Betul? Betul tak ni? Betul apa? Belum tanggal 20 kan? Contohlah orang matikan IndiHome kita ke internet kan? Belum tanggal 20. Marah tak? Marah tak? Marah. Nah, tapi Nabi buat apa? Nabi langsung senyum. Nabi senyum. Kau nak lagi hutang? Baik. Nah kan? Tapi di sebelah tu ada Abu Bakar dengan Umar. Umar kata apa? Ya Rasulullah, biar aku penggal kepala dia sekarang. Kurang ajar. Betul tak? Betul tak? Umar ni tegas. Tapi apa kata Rasulullah? Biarkan Umar. Kau pergi apa? Kau pergi ke Baitul Mal, ambil dua kantung dua guni gandum, itu hutang aku pada dia, berikan. Tapi Rasulullah kata apa? Hai Umar, tunggu. Kau beri 2 tambah 2. Tambah apa dia? Hutang Rasulullah berapa? 2 guni gandum. Tapi Rasulullah beri dia lebih. Berapa? 4 guni. Maka Umar ni diam. Buat kerja setelah tu Rasulullah dinanya, ya Rasulullah, kenapa kau bagi 4? Walhal hutangmu cuma 2. Apa kata Rasulullah? Kerana kau takutkan dia tadi nak penggal kepala dia. Macam tu. Benar. Sebab kau takutkan dia nak penggal kepala dia, maka aku bagi hutangku lebih. Apa maksud Rasulullah? Supaya aku bagi lebih, tak ada simpan apa-apa dalam hati. Kita buat apa? Kita buat tak? Nah, kata ngaku umat Nabi SAW nak buat ni sangat susah. Ni baru tahan marah, belum lagi berbuat baik kepada sesama, menjadi pemaaf. Nabi itu memaafkan sesama makhluk, siapapun dimaafkan. Yang lebih hebat, berbuat baik kepada orang yang pernah zalim pada kita. Sanggup tak? Sanggup tak? Orang yang pernah gibah agak, pernah gosip kamu, pernah aib kamu, bisa tak aku berbuat baik pada dia? Susah apa senang? Kalau dia ditimpa musibah, tadi kan orang yang pernah aib antum dan sebagainya, apa yang antum bilang kalau ditimpa musibah? Itu dia, pada muka. Baru kau rasa sekarang ni kan, kena tulah aku ni. Contoh. Betul. Nah, ni kita, sifat kita, betul. Tapi Rasulullah nak. Kan antum tahu cerita ni kan, seorang lelaki perempuan Yahudi, betul, yang suka letak najis di sepanjang jalan Nabi setiap hari sampai Rasulullah wafat. Suka caci maki Nabi. Setiap kali Nabi lewat rumah dia, caci maki terus. Sampai suatu hari Nabi dengar apa dia apa? Sakit. Betul. Nabi langsung ziarah, beri dia makan bubur. Selama dia sakit, Nabi bersuapkan dia. Dan orang tu tak tahu itu adalah Rasulullah. Sampai Rasulullah wafat, Rasulullah sampaikan wasiat kepada Abu Bakar, wahai Abu Bakar, walaupun aku tak ada, kau lanjutkan beri makan pada perempuan tua ni. Nah, apa dia buat? Pas Rasulullah wafat, Abu Bakar pula melanjutkan beri makan pada si perempuan Yahudi. Cuma beda dia, ketika dia suapkan, Abu Bakar suap ni, apa kata si perempuan ni? Cara suapanmu itu berbeda dengan orang sebelum ni. Orang sebelum ni cara suapnya itu lembut, baik, dengan penuh. Nih, kalau suap dia macam apa kan? Maka kan atau kayak marah gitu kan. Nah, apa kata Abu Bakar? Dia benar, aku adalah Abu Bakar. Yang suapmu selama ini adalah Rasulullah yang kau hina, yang kau cerca, yang kau maki selama ini. Apa terus membantu-bantu? Nangis, langsung masuk Islam. Nabi tunjuk akhlak. Betul. Nah, sama dengan kita. Walau apapun berlaku, jangan antum jatuhkan akhlak antum. Faham tak? Memanglah anak, walaupun ustaz ni pun tak lepas, anak pun ada yang maki, ada yang tak suka. Faham tak? Kita tak bisa puaskan semua orang. Faham tak? Dalam semua orang ni, mungkin 100 orang kita kan, tak semua 100 orang pun suka pada kita, betul? Pasti ada seorang yang tak suka. Anggap itu kebaikan, faham tak? Mungkin satu tu dia nak tegur kita, kan? Tak terima semua pendapat kita, faham tak? Bisa jadi itu untuk memperbaiki kita, tak ada masalah. Faham tak? Maka berhati-hati menggunakan sosial media. Nah, yang paling penting, jangan pernah berhenti untuk share benda-benda yang baik. Jelas? Walaupun antum bukan ustaz, bukan ustazah, tapi tetap antum berikan nasihat. Boleh share benda yang baik, ayat Al-Quran. Jangan malu. Kalau kata Imam Muhammad Ali bin Hazar,
Jangan kalian meninggalkan untuk menyuruh melakukan kebaikan walaupun kalian memiliki kekurangan, dan jangan tinggalkan untuk melarangkan kemungkaran walaupun kalian melakukan sebahagiannya. Faham tak? Jangan berhenti untuk beri nasihat, jangan berhenti untuk amar ma'ruf nahi munkar. Nah, di sini apapun yang antum posting, tak semestinya itu menunjukkan diri antum, betul? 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 Jadi jangan percaya di sosial media. Kan antum langsung percaya, oh kayak baik orang ini kan, share baik. Kan hanya Allah yang tahu perangai kita sebenarnya. Tapi itu tidak menyebabkan antum supaya share benda yang jelek lah. Beri kebaikan. Tapi ingat, bila beri kebaikan, ingat antum kerjakan dahulu kebaikan tersebut. Ini dalilnya surah Al-Baqarah ayat 44. Kan? Ingat, sebelum antum mengajak orang lain buat baik, adalah lebih baik kalau antum mengerjakan kebaikan tersebut. Faham tak? Apa dia? Sebelum antum mengajak orang lain buat baik, lebih baik kalau antum mengerjakannya terlebih dahulu. Jangan lupa ya, solat subuh berjemaah antum buat postingan, tapi dia tak pernah bangun subuh. Nah, itu bukan lagi dah. Itu dah munafik. Ya. Berbeda lagi kalau ada orang kata, alhamdulillah aku telah selesai solat fajar 2 rakaat. InsyaAllah aku akan dapat dunia dan seisinya. Kalau dia komen seperti itu namanya riya. Faham tu? Itu penyakit lain. Nah, ini Nabi sebut apa? Ketika kalian, apa dia? Surah Al-Baqarah. Anda lupa ya kita. Surah Al-Baqarah 40. Al-Baqarah berapa? 44. Nah, atamurun kan? Atamurun nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala la taqilun. Nah, itu kalimatnya. Mengapa kalian menyuruh orang lain mengerjakan kebaikan sedang kalian melupakan diri kalian sendiri, padahal kalian membaca Alkitab. Ini ditujukan kepada siapa? Kepada orang-orang Yahudi. Yahudi ini kata apa? Dari baik, tapi dia sendiri orang yang tak baik. Dia sendiri kata, yo sekolah ngaji kita, berbakti pada orang tua. Dia sendiri yang tak lakukannya. Faham tu? Alkitab di sini bukan hanya Taurat, semua kitab Allah. Termasuk untuk kita Al-Qur'an. Untuk baca Quran, tapi masih lagi tak kerjakan kebaikan. Faham tu? Ya, jelas? Dapat ilmunya hari ini? Cuma kita tak sempat habiskan adab bersosial media. Ini catat dia lah. Nanti anak share di grup dia. Ini adab-adab yang perlu perhatikan ketika di sosial media. Yang nak foto kan. Nanti Ustaz share di. Nah, ini banyak lagi. Kalau ada adab mungkin kalau ikut cara Islam, mungkin kita adakan satu lagi sesinya, kita bahas tentang adab berkomunikasi. Yang penting pastikan ada sosial mediamu itu tidak membawamu kepada neraka. Gunakan sebaiknya untuk kebaikan di jalan Allah. Moga ia menjadi wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah dan masukkan antum ke dalam syurga. Amin. Kuatlah amin ya. Jadi gunakan dia sebaik-baik. Faham tu? Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dapat ilmunya hari ini? Dapat? Banyak? Siapa yang dapat ilmunya kalangan? Kok tak dapat? Oke sih. InsyaAllah. Jumpa lagi minggu depan. Kalau ada pertanyaan mungkin kita lanjutkan lepas sholat. InsyaAllah. Azan, siapa nak azan?